Ogromna ilość wypadków, jakie zdarzały się w górach praktycznie całej Europy pod koniec XIX wieku i przez połowę XX wieku spowodowała ideę uhonorowania ludzi, którzy zginęli w górach. I zaczęto w związku z tym tworzyć tablice pamiątkowe przede wszystkim dla przewodników górskich, którzy zginęli. Tak było na przykład w Alpach. Przez wiele dziesięcioleci trwały dyskusje w środowiskach ludzi gór, jak upamiętnić tych, którzy zostali tu na zawsze i zostawili trwały ślad swojego pobytu w Karkonoszach. Taką tożsamość ludzi gór. Powstała idea, której inicjatorem jest Jerzy Pokój i postanowiono utworzyć cmentarzyk taki właśnie typowo górski i tutaj było parę projektów. Jedni mówili, żeby to zrobić na cmentarzu w Karpaczu, Siemaszko chciał koło Samotni, no ale w końcu zwyciężyła idea, żeby zrobić to w przepięknym zresztą miejscu, w jednym z najpiękniejszych miejsc Karkonoszy, czyli w Dolinie Łomniczki. Rozpoczynaliśmy od rozmowy z księdzem proboszczem w Karpaczu, który pozwolił i był bardzo wielkim zwolennikiem, kiedy wtoczyło się do tego służby bezpieczeństwa, które szukały księdza lub też miejsca, w którym to ma powstać, bo krzyż wtedy nie był tym najbardziej poszukiwanym i uznawanym przez nich symbolem, którego należy stawiać i pokazywać. Perypetie były dość długie, łącznie z przesłuchaniami, ale determinacja była tak duża wśród ludzi, którzy chcieli to postawić, że nawet te zabiegi od sekretarza Komitetu Miejskiego w Karpaczu po Służbę Bezpieczeństwa w Jeleniej Górze spełzły na niczym. Zwróciliśmy się z prośbą do pracowników zakładów tokarskich w Krzaczynie, którzy wykonali nam ten krzyż. Pieniądze dostaliśmy z Zarządu Wojewódzkiego PTTK. Mimo że mieliśmy większą sumę, pracownicy zakładów tokarskich powiedzieli, że tylko płacimy za materiał, za wykonanie tego krzyża nie. Został krzyż przywieziony najpierw na dolną stację wyciągu krzesełkowego, następnie do schroniska Samotnia i ostatecznie znalazł się pod strażnicą górską tu na naszej granicy. Tutaj mieliśmy też dużą opiekę prokuratora ówczesnego, pana Sobiecha, który po cichu bardzo sprzyjał temu przedsięwzięciu. Podobnie dowódca strażnicy tu pod Śnieżką oficjalnie wyrażał się, że nie jest to specjalnie potrzebne, ale prywatnie bardzo nam tutaj pomagał i pamiętam jak dzisiaj, kiedy wszedłem do strażnicy, w tym czasie pana kapitana Mierzwy nie było, mówię do dowódcy, żeby wydelegował 4 żołnierzy do postawienia krzyża zgodnie z umową. Tutaj pan kapitan dał taką dyspozycję. Więc ten przez interkom wcisnął interkom i głośno krzyczy na całą strażnicę: dyżurny oddelegować 4 żołnierzy do postawienia tego. I tutaj zamilkł i na chwilę symbolu. Bardzo ładnie wybrnął z sytuacji. Nie poszło po całej strażnicy, że będziemy stawiać tu z żołnierzami krzyż. Dolina Łomniczki bardzo ma wyeksponowane zbocza. Samo miejsce to półka skalna, na którą bardzo trudno się było dostać. Chybaśmy się nawet narazili Karkonoskiemu Parkowi Narodowemu, bo trzeba było tam troszeczkę tej kosodrzewinki wyrwać, troszeczkę kamyczków powyrzucać i Darek zamontował to razem z takim swoim znajomym, a na mnie spoczęło zawieszenie tego napisu, który tam jest ofiarą gór. Cały czas wisiałem na linach. Miałem taką małą wiertareczkę amatorską. Zniszczyłem chyba 20 kilka wierteł. Umiejscowienie cmentarzyka w tym cudownym miejscu łączy 2 ważne elementy. Z jednej strony możliwość zwiedzania i wypoczywania w cudnym miejscu krajobrazowym, przyrodniczym, ale jednocześnie w tym miejscu musimy zawsze pamiętać o tym, że góry są niebezpieczne, że góry to nie tylko przyjemność, ale szereg zagrożeń i musimy zawsze być odpowiednio przygotowani. Jeżeli chodzi o wyprawy wysokogórskie, to była jeleniogórska wyprawa na Napórne w 1979 roku. Koledzy robili rekonesans i już w tym rekonesansie koniak odpadł i to tak odpadł, że się zabił. Mimo tego, że zginął koniak, kierownik wyprawy Jurek Pietkiewicz postanowił, że będziemy kontynuowali tą wyprawę i koledzy weszli na szczyt. Krzysiu Wielicki poprowadził ich tam
ale z największymi problemami zawsze borykają się himalaiści przy schodzeniu i musieli wracać tą samą drogą, którą wchodzili. A Pietkiewicz, kierownik wyprawy, i Ryznar zabezpieczali im zejście z drugiej strony. Jacyś Japończycy ich tam gdzieś wysoko już widzieli pod szczytem. Nie wiemy, co się z nim stało. Ciał nigdy żeśmy już nie odnaleźli. Także zostali tam i Pietkiewicz, i Ryznar, i Koniak. To były pierwsze tablice, które zostały umiejscowione. W Dolinie Łomniczki znajdują się również dwie tablice ratowników czeskich, którzy zginęli na Śnieżce w 1975 roku, dokładnie 16 stycznia, ratując lekarza, turystę z Karlowych Warów, który pośliznął się po prostu i poleciał właśnie w Dolinę Łomniczki. Oni poszli za nim. Schodzili po tym zboczu oblodzonym, mając raki na nogach, czekany w rękach. Jeden z nich stracił równowagę, zaczął zlatywać, drugi chciał go złapać. W rezultacie w tej dolinie w jednym momencie zginęło 3 ludzi. 2 ratowników i turysta, któremu spieszyli na pomoc. Warto zwrócić uwagę na tablicę Tadeusza Stecia. Bardzo barwna postać, która zapisała się wielkimi zgłoskami w historii przewodnictwa tu w Kotlinie Jeleniogórskiej w Sudetach. Znakomity krajoznawca, mówimy o nim przewodnik przewodników, nauczyciel przewodników, wydał wiele książek na temat tych naszych gór, prowadził pierwsze wycieczki szkoleniowe. Wielka legenda, znakomity nauczyciel, podłożył wielkie podwaliny pod przewodnictwo górskie w naszych górach. Kiedy tu się znajduję i przychodzę na ten cmentarz i patrzę na te wszystkie nazwiska, Rysia Jaśko, Waldka Siemaszki, to cofa się czas. Ciągle są przed moimi oczyma, bo w większości byli to moi nauczyciele. Pomimo tego, że ojciec odszedł w 1994 roku, to jakaś część jego została w tym jego ukochanym miejscu. Ojciec prowadził to schronisko samotnie od 1966 roku. Był także współtwórcą razem z Jurkiem Pokojem, Darkiem Sawickim, Andrzejem Gwizdą Szkoły Górskiej. Była to instytucja, która powstała w 80 latach i miała za zadanie wyciągnąć przewodników z autokarów, przeszkolić do zachowań w trudnych sytuacjach górskich i zwiększać też bezpieczeństwo grup chodzących po górach. Jurek Woźnica zginął przy wodospadzie Kamieńczyka właśnie w trakcie zabezpieczania. To był rok 1980. Są również tablice ludzi, którzy może nie zginęli w górach, ale bardzo się przyczynili do rozwoju tutaj, powiedzmy, turystyki górskiej, do rozwoju ratownictwa górskiego czy przewodnictwa. To jest wieloletni naczelnik grupy Jusz Karkonoskiej od 1976 roku, Ryszard Jaśko. Marek Wikorejczyk, Leszek Krzeptowski. Jeden był prezesem Koła Przewodników, a drugi wykładowcą Koła Przewodników. Obaj szukali swojego miejsca i swojego dotarcia do innych, aby piękno, którym obdarzył nas tutaj Pan, można było pokazywać i o nim mówić jak najlepiej. Ostatnie lata były tragiczne dla GOPR-u. Nie oszczędziły ratowników, którzy zginęli w okolicy, przede wszystkim w kotle Małego Stawu. To była lawina, która zeszła w szerokim żlebie, tak zwanym, nad Samotnią. 2 ratowników w czasie patrolu, Warzyński i Chryncewicz,
zjechali, zjeżdżając w dół, podcięli lawinę i obaj zginęli. Tutaj kolejna tablica, tablica Tomka Szałowskiego, młodego naszego ratownika, który prowadząc zajęcia na ścianach lodowych przy schronisku Samotnia, zeszła lawina, również pozostał w górach na zawsze. To są te najświeższe wypadki, które się tu w naszym środowisku wydarzyły i stąd napis ofiarą gór. I ta sentencja tutaj, martwym ku pamięci, żywym ku przestrodze, która znajduje się tutaj na tym cmentarzyku. To sentencja wzięta z cmentarza pod Osterwą na Słowacji. Kiedy montowaliśmy pierwszą tablicę Koniaka Ryznara i Pietkiewicza, wydawało nam się, że lata muszą upłynąć i dużo czasu, by powstały następne. Nieodległy czas, a tylu ludzi już odeszło. Pięknych, o wielkich charakterach, szlachetnych ludzi. Dzisiaj mamy całą plejadę przewodników, ratowników, ludzi gór, którzy tu dziś mają swoje miejsce. Symboliczny cmentarz tu w Łomniczce to nie miejsce przestrogi, aby nie korzystać z pobytu w górach. To miejsce upamiętniające najpiękniejsze cechy ludzi, którzy w tych górach byli. Bo góry tylko wtedy mają sens, gdy jest w nich człowiek, przeżywający swoje klęski i zwycięstwa i wtedy, gdy coś z tych przeżyć zabierze z sobą w dolinę.